Yama su nòmber Juan. Kasi 400 aña despues di Malakias, silensio divino a marka historia di Israel ku e anunsionan di nasementu di Juan Boutista i Hesus. E silensio divino tabata na punto di ta kibrá. E storianan di nasementu di Juan i di Hesus tin paralelonan. Ambos ta milagernan. Den e kaso di Juan, ya Elisabet su tempu pa por a haña yu a pasa dia bieu. Den e kaso di Hesus, un bírgen mester a karga e yu. Angel Gabriel a anunsiá ambos promesanan di nasementu. Tur dos anunsio a wòrdu risibí den un spiritu di asombro, goso i sumishon na Dios su boluntat. Ambos beibi mester a krese i bira fuerte den spiritu. Lukas 1, 80, 2, 40. I e yu a krese i a bira fuerte den spiritu, i e tabata biba den e desiertonan te na e dia ku el a presentá públikamente na Israel. I e mucha tabata krese i a bira fuerte i a wòrdu yená ku sabiduria, i e grasia di Dios tabata riba dje. Pero e mishon i e ministerio di e dos beibinan milagroso aki tabata distinto i diferente. Juan mester a bira esun ku tabata prepará e kaminda pa Hesus. Lukas 1, 13 te 17. Ma e angel a bis'é: "No tene miedu, Zacarías, pasobra bo petishon a wòrdu tendé, i bo esposo Elisabèt lo haña un yu hòmber pa bo, i lo bo dun'é e nòmber di Juan. I lo bo tin goso i alegria, i hopi regosihá pa motibu di su nasementu, pasobra e lo ta grandi den bista di Señor. E lo no bebe biña ni bibida sterki, i e lo wòrdu yená ku Spiritu Santu for di den barika di su mama, i e lo hasi hopi di e yunan di Israel bolbe serka Señor nan Dios, i e ta esun ku lo bai dilanti di dje den e spiritu i poder di Elias, pa restorá kurasonnan di e tatanan na e yunan, i e desobedesidonan na e aktitut di e hustunan, pa asina forma un pueblo bon prepará pa Señor. Hesus ta e Yu di Dios, versíkulo 35. I e angel a kontestá i a bis'é: "Spiritu Santu lo bini riba bo, i e poder di e Altísimo lo sombrá bo, i pa e motibu ei esun santu ku tin ku nase lo wòrdu yamá e Yu di Dios." I e kumplimentu di e profesianan mesiániko, versíkulo 31 te 33. I mira, lo bo konsebí den bo matris i duna lus na un yu hòmber, i lo bo yam'é Hesus. E lo ta grandi i lo wòrdu yamá Yu di e Altísimo, i Señor Dios lo dun'é e trono di su tata David, i e lo reina riba kas di Jakòb pa semper, i su reino lo no tin fin. Lesa Lukas 1, 5 te 22. Den e dianan di Herodes, rei di Judea, tabatin un sierto saserdote ku yama Sakarias, di e divishon di Abias, i e tabata tin un esposo for di e yunan di Aron, i su nòmber tabata Elisabèt, i nan tur dos tabata hustu den bista di Dios, i tabata kana inreprochable den tur e mandamentunan i ordenansa di Señor, i nan no tabatin yu, pasobra Elisabèt tabata steril, i nan tur dos di edat hopi avansá. Awor a sosodé ku miéntras Zacarías tabata ehersé su sirbishi saserdotal dilanti di Dios segun e ordenansa di e divishon, konforme e kustumber di e sirbishi saserdotal, el a wòrdu skohí dor di tira lòt pa bai den e tèmpel di Señor i kima sensia. I henter e multitut di pueblo tabata hasi orashon pafó na ora di ofresé sensia. I un angel di Señor a paresé na dje, pará na banda drechi di e altar di sensia. Zacarías a turdi ora ku el a mir'é, i miedu a drent'é. Ma e angel a bis'é: "No tene miedu, Zacarías, pasobra bo petishon a wòrdu tendé, i bo esposo Elisabèt lo haña un yu hòmber pa bo i lo bo dun'é e nòmber di Juan. I lo bo tin goso i alegria i hopi regosihá pa motibu di su nasementu, pasobra e lo ta grandi den bista di Señor. E lo no bebe biña ni bibida stèrki, i e lo wòrdu yená ku Spiritu Santu for di den barika di su mama, i e lo hasi hopi di e yunan di Israel bolbe serka Señor nan Dios, i e ta esun ku lo bai dilanti di dje den e spiritu i poder di Elias, pa restorá kurasonnan di e tatanan na e yunan, i e desobedesidonan na e aktitut di e hustunan, pa asina forma un pueblo bon prepará pa Señor. Zakarias a bisa e angel, Kon mi por ta sigur di esaki? Pasobra mi ta un hòmber bieu i mi esposo ta un edat avansá. I e angel a kontestá i a bis'é, Ami ta Gabriel, kende ta pará den presensia di Dios, i ami a wòrdu mandá pa papia ku bo i pa trese e bon nobo aki pa bo, i mira, lo bo keda muda sin por papia te dia ku e kosnan aki tuma lugá, pasobra bo no a kere mi palabra ku lo wòrdu kumplí na nan debido tempu. I e pueblo tabata warda Zakarias i a haña straño ku el a tarda asina tantu den e tèmpel. Ma ora ku el a sali, e no tabata por a papia ku nan, i nan a realisá nan mes ku el a mira un vishon den tèmpel, i el a keda hasi seña ku nan i a keda muda. Anke ku Zakarias a wòrdu pintá komo sin kulpa, su falta di fe ora ku e angel a trese e anunsio a kousa un reprendimentu. Kon esaki ta yuda nos komprendé kiko e konsepto di sin kulpa ke men pa un kreente den Hesus? E nasementu di un yu hòmber pa Zakarias, manera e nasementu di e yu di Abraham i esun di Maria, tabata pa siña un bèrdat spiritual grandi, un bèrdat ku nos ta masha slow pa siña i lié pa lubidá. Di nos mes nos ta inkapas pa hasi kualke kos bon, pero e loke ku nos no por hasi, e poder di Dios lo obra den kada alma sumiso i kreente. Tabata dor di fe ku e yu di promesa a wòrdu duná. Ta dor di fe nos ta alkansá bida spiritual i nos ta wòrdu kapasitá pa hasi e obranan di hustisia. E milager di Juan tabatin un propósito desisivo den Dios su trato ku su pueblo. Despues di kuatershen aña di ousensia profétiko den historia di Israel, Juan a sali dilanti den e historia ei ku un mensahe spesífiko i ku un poder desisivo. Juan su mishon i mensahe tabata pa pone Kla eduká un pueblo bon prepará pa Señor. Lukas un diesshete. I e ta esun ku lo bai dilanti di dje den e spiritu i poder di Elias pa restorá kurasonnan di e tatanan na e yunan, i e desobedesidonan na e aktitut di e hustunan, pa asina forma un pueblo bon prepará pa Señor. E mester tabata e mensahero di e Mesías, esun pa prepará e kaminda pa e mishon di Hesus.